Baba umncane wakho sheshe walala. Ungavuki. Ungazi ukuthi uvuke mfana wami. Lala la. Mama ufuna ukufonela. Baba umncane. Yo. Athi ngifonela. Yo, angazi nokuthi mangizomkhumulela apho uzongibona kanjani efonini. Ayi. Hello my baby. Alright. Lalela ke dladla, asingamoshi isikhathi. Umntanami uselele. Angeke ngikhiye eminyango, ulala ngapha ngasekuqaleni. Mawufika nje wena, ufike nje uvula umnyango ugugu umntwana umbeke esofeni. Hayi, namhlanje siphezulu komsebenzi. Yebo baba, yebo. Phuthuma. Hayi khuleka, hayi ngeke ibuye le ndoda isemsebenzini. Kanti yini? Eya. Phuthuma, musukungiluzisa. Hawu. Alright. Hayi ulele vele kumanje umntwana ulele. Okwakho nje ukuthi umthathe umbeke esofeni bese kuqala umsebenzi. Alright Dladla. Love you Dladla. Surprise. Hi. Hi, baby. Uthwaka. Hey, Alright baby. kisha kusithengisa umuri. Alright. Yo manje baby waba lana indaba. Eish motho a ke tabetelle ngwa go lokudu a tseba keng. A ke fihla mo le go spanika ke re hore wa tsogeng. Kona le bashimane ba bangwe ba hirileng ba bašwa. And jwale a ke re wa tseba jwale hore nna gale ke sa le yo go tlong mo. Jwalo ka nana hore ke tle go tlong. Ke was gale ke sa o bone le ngwana wa bone le tse tshwanetse. So o tlamale ke tle ke le tšhakela motho wa. Baba ngeke bavume ne-overtime. Baby, I can't get none of the people who give a because what's it? Oh, the baby, come on. What was better get for telling that what to check on truck? Imali sithando yabona imali. Hayi bona ukuthi angikhumbulanga. Yathi Wetalang, baby, wetalang. Really mna. ngicabanga Motho nemali. go botsa so o botsho so mara motho. Yo, hayi. Imali baby. Ke so ke kitimile go ke bongitswang le ko le go tleng ya shora monna wa tampula wa bang. Ka re ne ke go botsa one le ngwana. Otherwise, how is boy? Okay. Ya come on talk. Le nna motho a ke lapile. Wa tlo re ke o joine. Re tle re bolele ditaba tsa rona phela gale ke sa o bona. Yes, gale ke sa o bona. Ka nnete ke go gopotsa. So e bele ke tshabela go bana ke le mo gontlong. Ande ke le bagala bashimane ba batlileng ba nka bana le sebona le tlo bona ne motho wa gamana. Ngiyabonga ukungibone vele. Nka Kodwa imali beyizongena. Yes, wa bona. So hi. Mara ke gopotsa motho wa. Ke re mothato. Okay motho wa. Mawungena la gate na uzangibone labantu ngaphandle labahlala nabo. Ake bona motho wa. Na ke tle fela ke kidimela fela wa tseba lwana motho wa ke dimetse motho wa. Otherwise o shapa motho wa. Ga le motho sa bona ke nka re ha o shapa so. Tsana. Right. Ka nnete. Right. Boy no shapa. Right. Okay. No, se ngahla ta di bolela usane motho wa na se fitlile so ka re ko bone. Se tlo re bana ga spitinyana ke khathetse wa tseba 5 hours driving is not a joke. So ke tla bona motho wa. Yeah. Re robale. Wa bona. Ko pepe tla ke mo ntse sa o se mama. Yo, la pila hore. Udladla baba ngibona nje. Hawu mina wangenzani mina kunanto angiyenzayo ngilala khona mina ngiyalala khona namhlanje. Kanti kungaphi kanti number 19 ngidlulile. Hayi yafana hayi nangishile ikhethi lone.
awuyasinda umntanakho awuyasinda umntanakho hayi Umntwana? Usengaka kanti? Umntwana. Umntwana. Kanti thina kanti wena uthe wena kumele umntwana mlona nje umlise imfakile kanti inkinga kuphi kana? Owera ngobani? Kanti inkinga lapho. And then emapili. Baby, pirana mo. Angimazi nami ngimbona la. Awumazi mina. Into abatambuza nyona kore muthu unotsena nje akanguka muntu. Lalela mina ngidinga ko achimwene namithi. Achimwene. Yalo baba toko achimwene wena unokukanna. Baby haputhe mo phakafika mo. Wena unokari hasiwena shapo. No. Asisikeme njwe. Mina ngizibike ko achimwene ukuthi ngene erunyele lirong yabo. Ampuche. Bakani kuwela mampila pe. Mina wena. Baby. Mhlawumbe isikele ungakhulumeli phezulu umntwana. Isikele kanjani unombizile? Wena umbizile wena. Baby, hold on. Emna. Kari kwana mangu. Mina Santwala. Akona balakala konna. Muthu ayikhonde ku wena, ukari muthu wa tsena mo. Utankuka mpaka kwa demo muthu. Okay, wena mina njelo kwathama umntwana info wena uzama umntwana imfaka esofeni. Umntwana imfaka esofeni mina. Wena urubala mocha mpimbi irumu ukuthi uhlala kule bhangilasi so mina okay mbuje wena ashimwene hawufihla kontunya ashimwene unchangwana mina manje sifuna ukuthi ngenze njani ngeke ngiphume uma ingakaye sithengazi ngeke ngiphenye ukukhona nakho ngeke ngiphume Mina ngathi nje awuzakuthi ubuye mina hayi karwana umanga lamathomo githe awumathi lamathomo mina ngudladla amathomo engwaza ukuthi amathomo shayela umuntu awena shayela umuntu hayi kanti Uhlahla ungamenza nuhlahla